Биир дойдулаахтарбытын, урууйуммут үлэһит дьонун, ыччаттары, ветераннары, пенсионердары бу 95 сылынан итиити синэҕэрдэлиибин уонна бүгүн биһиги уһулуччуга буолбут сахаттан бастакы академик Ларинов Владимир Петрович эмиэ төрөөбүт күнэ. Кини баара буоллар аҕуон хиттэн тон аҕуон ахырын бырыахтаах этэ. Владимир Петрович саха улуу уола Баамыннаҕа университеты бүтэрбитэ. Кини суолтатын, кини туох наукаҕа оҥорбутун үтүөтүн ааҕан тураннар Бааман университетыгар улахан галерея баар. Ол галереяҕа бу нуучча техническэй саҥнай улуу ученайдара Жуковскайтан, Туполевтан, Сухойтан саҕалаан, Долежальтан саҕалаан атыттарга тиийэ Владимир Петрович эмиэ ол туохха галереяҕа баар. Онон биһи мэҥэлэр үөрүөхтээхпит, биһи ону киэн туттуохтаахпыт. Уонна Владимир Петрович курдук дьоһуннаах дьону, наука сыһыаннаах дьону билиҥҥи кэмҥэ саамай сапка, сөпкө тайанан үлэлии сылдьар ыччаттарбытын иитэргэ улахан болҕомто уруохтаахпыт. Онон бу биһиги урукку көлүөнэ дьоннор быһыытынан билиҥҥи дьоммутугар олох атын кэм кэллэ билигин олох атыннык билиҥҥи кэмҥэ сөп түбэһэн үлэни-хамнаһы тэрийэргитигэр дьоллоох-соргулаах олохтоох буоларгытыгар баҕарабыт.